Janx nyei waac gorngv Christ-centered marriage. Ih hnoi benx part 1 oc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv taux gorngv ceix dongh diuc hnamv oc. Ceix dongh diuc hnamv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zungv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux yiem yie mbuo deic-bung, ninh mbuo zorqv norm hnoi daaih jangx taux hnamv. Mv baac lengc jeiv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouv aah, meih zoux hnamv nyei gorn. Laengz zingh meih nyei hnamv liouc bun yie mbuo. Yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc liouc hnamv bun mienh. Nitv fatv jiex mienh, yie mbuo nyei, yie mbuo sin hlen nyei mienh se benx jangc nor ninh mbuo nyei auv, benx sieqv nor ninh mbuo nyei nqox, fai ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, liuz liouc jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Meih nyei hnamv yie mbuo gengh hnamv zaic. Yie mbuo zic mv duqv duqv, meih baeqc baeqc hnamv yie mbuo. Njaaux yie mbuo taux meih nyei hnamv, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih nyei hnamv, bun yie mbuo haih hnamv meih, bun yie mbuo haih hnamv mienh dongh yiem ga'hlen nyei mienh, yie mbuo auv, yie mbuo nqox, yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo jiu-baang doic, yie mbuo laangz zong doic nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Lengc jeiv Ziouv nyei waac gengh mengh nyei, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux bun cing gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei hnamv nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo duqv haiz, ninh mbuo duqv buatc taux, mv baac ninh mbuo haih hiuv duqv haih zipv daaih. Yiem ninh mbuo maengc nzunc baav ninh mbuo haiz gorngv maiv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo fai? Ziouv hnamv ninh mbuo gauh camv jiex laanh laanh mienh yiem naaiv seix zaangc nyei. Maaih ziex dauh ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngx dorngx, bun ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz hnamv yiem Ziouv, weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv zoux hnamv nyei gorn. Zaangc Diex, dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh yie mbuo gorngv cuotv nzuih zoux mv cuotv nyei fai? Bun yie mbuo haih hoqc yiem Ziouv daaih haih gorngv duqv cuotv nzuih mbuox mienh yie mbuo hnamv, bun yie mbuo zoux nyei sic haih doix-diuc taux yie mbuo gorngv nyei, bun cing gorngv hnamv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv nyei jaa, gorngv ceix dongh diuc hnamv oc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic haaix nyungc? Hnangv naaic mbuo naaic gaax oc. Hnangv haaix nor haih maaih nyungc jaa, fai gorngv hnangv haaix nor haih maaih nyungc jaa dongh Yesu zoux Ziouv nyei jaa? Baamh mienh oc, yie gorngv mbuox mbuo, jienv jiex nyei jiu tong yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mbuo baamh mienh naaic, mbuo nyei relationship naaic mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh nyei relationship fai mbuo caux Tin-Hungh jiu tong naaic benx jienv jiex nyei. Cuotv liuz naaic oc, jaa nyei jiu tong naaic benx da'nyeic nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac ndaangc mbuo haih maaih naaic oc, mbuo oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, mbuo oix zuqc, zorngv mbuo zuqc benx dorng jaa nyei mienh oc. Mv baac dorng jaa mienh oc, mbuo zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv ganh nyei maengc ndaangc. Se gorngv Yesu mv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc, wuov zuqc hnoi mbuo dorng jienv jaa, mbuo yaac mv haih maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei jaa. Weic naaiv oc, mbuo oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa, mbuo oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei buonv-deic maengc. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc bun Yesu gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou zoux, ei jienv Ging-Sou ziangh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Liuz nor mbuo benx dongh wuov Yesu zoux Ziouv gunv nyei mienh. Liuz nor wuov zuqc mbuo dorng jienv jaa oc, mbuo haih mbuoqc, i dauh haih yietc jauv mbuoqc dongh dangh mbuoqc. Tin-Hungh caux ninh nyei waac naaic benx mbuo nyei hatc maaz oc, benx mbuo nyei jaa nyei gorn-ndoqv, benx mbuo nyei jaa nyei cih-cunx ndorqc, zoux jaa nyei qaqv, zoux jaa nyei, hnangv gorngv se gorngv mbuo nyei jaa butv baengc oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei jaa haih wangc siangx daaih. Se gorngv mbuo mau oc, yiem mbuo nyei jaa oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih henv jiez daaih yiem mbuo nyei jaa. Naaiv hnangv, naaiv mbuo nyei jaa naaic mbuo namx oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei jaa haih jorm jiez sin daaih. Haih hnangv naaiv, se gorngv mbuo ndortv hnamv hnangv mbuo daauh dangh nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv oc, bun mbuo aengx haih hnamv nzuonx hnangv daauh dangh nor. A'jang yie gorngv mbuox mbuo baaux nzung gorngv, mbuo naaic gaax, Yesu naaic gaax, mbuo hnamv yie nyei fai? Mbuo hnangv naaiv dau nor, yie sienx gorngv mbuo dorng jaa mienh maaih norm ziangh hoc mbuo nyei auv fai mbuo nqox naaic gaax, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv ninh mbuo nyei, ninh mbuo cingx daaih longc meih oc, benx ninh mbuo nyei auv, benx ninh mbuo nqox. Mv baac longc jienv mingh caamx oc, deix baav mbuo leih, mbuo ndortv mbuo nyei hnamv, mbuo namx yiem mbuo nyei hnamv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix fingv jiex daaih, kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih bun mbuo hnangv nor, daaux nzuonx daaih, daaux nqaang nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh nor. Maiv gunv oc, ih zanc mbuo nyei jaa hnangv nor baac, mv gunv mbuo nyei jaa hnangv nor baac, yie sienx gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac haih zorc jaa, haih zorc nqox, haih zorc auv, haih tengx i hmuangv nyei aqv. Gorngv mbuo nyei jaa longx nyei oc, Tin-Hungh waac aengx haih zorc bun mbuo gauh longx jiex. Mv baac nor mbuo zueiz jienv mbuo gorngv hnangv nor, yie mv maaih jaa, yie mv zuqc muangx oc. Mv maaih jaa mienh yaac zuqc muangx fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gorngv yie mv maaih jaa, mv baac yie maaih fu'jueiv nyei oc, mbuo yaac zuqc muangx fih hnangv. Weic zuqc naaiv jienv nyei oc, gorngv taux jaa nyei jauv naaic, mv daan gorngv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei fu'jueiv nyei maengc, nyungc-nyungc taux oc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh da'yietv nyungc jienv, mbuo nyei jiu tong caux jaa da'nyeic nyungc jienv oc. Hnangv jaa yie mv maengx yie gorngv mbuox taux jiu-baang mienh nor, yie gorngv, se gorngv mbuo gorngv yie mv maaih jaa mienh hnangv, yie mv zuqc muangx ih hnoi, mv zeiz oc. Mv maaih jaa mienh mbuo zuqc muangx gaax Tin-Hungh gorngv, yie oix zuqc benx haaix nyungc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yie hnangv nor bun Yesu zoux Ziouv mienh liuz yie lorz gaax. Se gorngv mbuo mv maaih jaa mienh, mbuo oix mangc gaax dauh mienh, mbuo hnangv nor hiuv duqv dongh dauh mienh mbuo horpc zuqc longc mv horpc zuqc longx oc. Mbuo nyei fu'jueiv horpc zuqc longc mv horpc zuqc longx naaic mangc hnangv nor. Se gorngv dauh mienh ninh taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh longc jienv meih, longc jienv meih fu'jueiv oc, longc jienv mbuo, se gorngv mbuo lorz jaa mienh fai mbuo fu'jueiv mienh oc, ninh mbuo yaac haih taaih meih weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh mienh. Se gorngv ninh mbuo mv gaengh longc meih oc, ninh mbuo zingx nyei bun Tin-Hungh. Mbuo longc jienv ninh mbuo, ninh mbuo haih zingx nyei bun meih weic zuqc ninh mbuo zingx nyei bun Tin-Hungh. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, ninh mbuo yaac ziepc zuoqv bun meih. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv maaih jaa nyei mienh mbuo yaac zuqc hoqc fih hnangv. Hoqc daaih se gorngv mbuo qiemx zuqc lorz jaa, mbuo mangc gaax dauh mienh hnangv haaix nor. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv zeix mbuo dauh. Tin-Hungh mv zeiz gorngv zeix daaih maaih dauh dorn yiem huaav, maaih dauh sieqv naaiv sueih binc ninh mbuo ganh lorz, mv zeiz oc. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih liuz, Tin-Hungh dorh Haawaa mingh bun ninh nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, huingx naaic zoqc nyei oc, meih mingh ganh mingh lorz duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Tin-Hungh dorh wuov dauh sieqv mingh bun. Zoux mbuo mangc gaax, corc Tin-Hungh zeix jaa, Tin-Hungh liepc jaa naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic nyei. Naaiv jienv bun mbuo nyei oc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Ziouv naaic mv daan gorngv ninh zeix jaa hnangv, ninh gunv jaa, ninh bun ninh waac daaih. Zoux nqox nyei mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo mv haih yienc mienh aac. Maaih deix gorngv yie longc jienv ninh nor, yie daaih yienc ninh oc. Yie longc jienv ninh nor daaih ninh yienc lorqc, mv haih lorqc. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc, yiem gu'nyuoz yienc cuotv naaic, ga'nyiec naaic mbuo mv haih yienc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Singx Lingh naaic yie sienx gorngv kungx Tin-Hungh oc, longc Singx Lingh oc, longc ninh nyei waac njaaux taux mbuo, yienc mbuo, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh daaih, mbuo benx dorng jaa mienh, i hmuangv mbuoqc Tin-Hungh oc, benx maaih mbuoqc Tin-Hungh nyei jaa nyei mienh. Kungx naaic haih hnangv nor hnangv. Mv zeiz nor mbuo mv haih hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Dorng jaa nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo hiuv duqv naaiv oc, weic zuqc mbuo maaih i dauh zuiz-mienh oc, mv dauh zuiz-mienh, mv dauh zuiz-mienh, i dauh zuiz-mienh daaih gapv zunv yiem oc. Mv gunv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo oix bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei, mv baac mbuo maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nyungc dangv, maaih ziex nyungc hoic. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, ninh mbuo haih ginv dauh doix mienh oc, maaih diuh diuh lingc ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, dauh dauh dorn cuotv seix daaih daix ninh nyei youz oc. Maaih mienh haih ginv, ninh mbuo daaih haih ginv zoux zuiz nyei. Mbuo haih ginv qiex jiez, haih ginv dongh mbuox mbuo gorngv daaih, gorngv cuotv daaih dongh mbuo mv haih siou nzuonx nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo haih ginv zoux gorngv daaih dongh mv horpc nyei jauv, mbuo haih ginv zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo haih ginv ei ganh, mv ginv ei Ziouv nyei eix oc. Maaih ziex nyungc mbuo haih ginv. Mv baac yie sienx dingc gorngv se gorngv i hmuangv mienh za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv oc, liuz ziepc zuoqv nyei bun doic, ninh mbuo hnamv Ziouv gauh camv jiex ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei auv ninh mbuo nqox nor, ninh mbuo gauh zuangv Tin-Hungh dongh norm jaa. Norm jaa naaiv hnangv yie gorngv taux naaiv gorngv, dongh Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic hnangv nor. Naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mv nyungc jaa naaiv Yesu heuc oc, Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Mv nyungc jaa naaiv mbuo buatc taux cing nyei Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, mouz dauh mienh nyei maengc. Mv zeiz gorngv kungx zoux yiem auv nyei maengc, zoux yiem nqox maengc, oix zuqc zoux i dauh mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo ganh oc, hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, se gorngv oc, mbuo ziepc zuoqv nyei bun taux Tin-Hungh, hungh hec gorngv mbuo ziepc zuoqv bun doic. Se gorngv mbuo zingx nyei bun Tin-Hungh, hungh hec gorngv zingx bun mbuo bun doic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Zoux mbuo mangc taux, zorngv gaengh dorng jaa mienh mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo mangc taux hnangv nor. Zinh ndaangc nor mbuo maaih qangx ginv mbuo nyei laangh fai maaih qangx ginv mbuo nyei mbuangz, mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo oix mienh hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Zorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv mbuo fu'jueiv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc. Da'yietv yie bun mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi mbuo hoqc taux nyei jauv. Buo nyungc oc, gorngv taux gorngv mbuo Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic hnangv haaix nor. Da'yietv oc, yie bun mbuo mangc taux da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, zoux Ziouv jaa hnamv Tin-Hungh mv baac dongh dauh hnamv. Yie bun mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv mbuo zuqc dongh dauh hnamv, da'nyeic dongh diuc hnamv, da'faam dongh dangh hnamv oc. Sorng mbuo jangx mv duqv haaix nyungc, mv baac mbuo jangx duqv mv deix buo joux waac. Dongh dauh hnamv, mbuo i hmuangv oix zuqc hnamv Tin-Hungh, dongh dauh Tin-Hungh hnamv. Mbuo i hmuangv oix zuqc dongh diuc hnamv, hnamv hnangv Yesu nor hnamv, hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv dongh diuc. Liuz mbuo i hmuangv oix zuqc hnamv dongh dangh hnamv oc. Mv zeiz gorngv maaih dauh hnamv gorx, maaih dauh zoux longx gorx bun wuov dauh, mv baac maaih dauh mv hnamv wuov dauh. Mv dauh hnamv gorx mv dauh, zunc mv dauh lorz mv dauh, mv zeiz oc. Oix zuqc dongh dangh hnangv nor nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv oc, oix zuqc dongh dauh hnamv. Oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa, mbuo zuqc dongh dauh hnamv, oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei. Mv daan gorngv nqox hnamv Tin-Hungh hnangv, auv oix zuqc hnamv Tin-Hungh, nqox yaac zuqc hnamv Tin-Hungh, i dauh hnangv nor. Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, i hmuangv mienh hnamv Tin-Hungh fai dongh dauh hnamv. Naaiv hnangv nor nyei. Hnamv Tin-Hungh naaic benx jienv jiex longx jiex diuh lingc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Ging-Sou hnangv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv Maako Sou 12 zaang 30 yiemc oc, mbuo baaux nzung mbuo gorngv taux naaiv, mbuo doqc Ging-Sou mbuo gorngv taux naaiv oc. Naaiv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv, maaih eix leiz gorngv zunv dingc oc. Mv maaih nyungc caeqv, zunv dingc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv dongh mv nyungc mienh nor, ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh hnangv nor nor, ninh mbuo yaac haih hnamv ninh mbuo nyei auv, haih hnamv ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv mbuo mangc taux nyei, hnangv yie gorngv nor, yie loc gorngv mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo faix nyei, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hlo daaih mbuo duqv dorng jaa oc. Mbuo lorz mienh mv zeiz gorngv lorz mienh daaih, mbuo deic-bung oc, mbuo mienh, mbuo maaih ziex nyungc juoqc setv dongh mbuo gorngv lorz taux jaa jauv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo lorz dongh hnamv Tin-Hungh. Mbuo oix mbuo nyei nqox hnamv mbuo, oix mbuo nyei auv hnamv mbuo, mbuo zoux fu'jueiv lunx baan oc, mbuo lorz dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Zorqv ninh mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo yaac hnamv meih aqv. Ninh mbuo zingx bun Tin-Hungh, ninh mbuo zingx bun meih, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv bun meih aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. E^fe^so Sou 3 zaang 17 yiemc taux 8 yiemc, Baulo ninh tengx E^fe^so Zingh daux gaux, ninh hnangv nor gorngv, Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ndo nor. Ninh gorngv mbuox norm jiu-baang mienh lorqc, tov bun mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh wuonv nyei, ndo nyei nyungc. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc ndiangx naaic mbuo buatc oc, maaih nyungc baav ndiangx king, maaih nyungc baav ndiangx mv king oc. Nziaaux buonc daaih naaic, nzungh ndo oc, wuonv mv king. Nzungh mv ndo nyei ndiangx oc, buatc yiem jienv gu'nguaaic menc nyei dorngx mingh oc, nziaaux buonc daaih king nzengc. Ninh gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv bun Tin-Hungh, hnamv bun doic naaic benx wuonv oc, benx nzungh yiem mbuo nyei jaa nyei. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo maaih sic, maaih hnamv nor, mbuo nyei hnamv hingh jiex mbuo nyei sic oc. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo haiz oc, maaih ziex dauh mienh gorngv, O, yie mv hnamv loh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Se daaih haih ndortv mv nyungc hnamv. Naaiv ninh gorngv taux mv daan naaiv, ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix ndo, ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv. Liuz mbuo se daaih haih hnamv hnangv nor hnamv. Jienv nyei bun mbuo maengc nyei, Baulo ninh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh mengh baeqc Giduc hnamv mbuo. Yie gorngv, yie mv maaih haaix dauh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv maaih haaix dauh haih gorngv mv maaih haaix dauh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc Tin-Hungh zungv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo yietc liuz. Ye^le^mi Sou ninh gorngv, ninh hnamv mbuo yietc liuz. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux 1 Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc mbuo doqc gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Zanc-zanc hnamv Tin-Hungh oc, mv zeiz hnamv caamx mv hnamv caamx. Mv baac haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac zanc-zanc hnamv gorx-youz. Haaix dauh gorx-youz nitv fatv jiex oc. Maaih deix mienh laaic duqv gorx-youz naaic muoz-doic yiem go nyei mienh oc. Yiem go mienh naaic nzunc baav zungv gauh hungh hec bun mbuo hnamv oc. Mv baac dongh yiem fatv nyei wuov deix naaiv oc, naaiv naaic gorx-youz hnangv nor, meih nyei auv meih nyei nqox naaic, hnoi-hnoi mbuo buatc nyei. Sorng mv maaih hnamv nor, faix-fiuv sic haih cuoqv meih nyei nyungc wuov. Dongh wuov deix naaiv se gorngv mbuo zanc-zanc hnamv oc, Tin-Hungh yaac hnamv deix gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx mbiuv, sienx Tin-Hungh mienh mbiuv nyei maaih nyungc hnamv nyei. Yie hnamv zaaic oc, mbuo nyei jaa, mbuo nyei maengc naaic nangv jienv njiec oc. Yiem mbuo maengc mbuo nyei jaa naaiv ziouc nangv jienv njiec. Fai fiuv sic naaic haih bun daaih haih nqaeqv mbuo nyei jaa, nqaeqv mbuo nyei hnamv nyei, hnamv zaqc oc. Se gorngv mbuo funx gorngv ih hnoi fai ni, ih hnyangx fai ni, yiem naaiv 10 hnyangx, se gorngv mbuo nyei ziangh hoc jiex jienv mingh oc, nangv jienv mingh, hnangv naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv nor, gengh nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic gengh mbuo mangc mbuo nyei priority, mbuo nyei perspective naaic gengh yienc nzengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv gorx-youz oc, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, oix zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh. Oix bun Tin-Hungh zoux Ziouv jaa naaic, oix zuqc maaih zanc-zanc hnamv. Mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac zanc-zanc hnamv oc mbuo nyei jaa, fai laanh hnamv laanh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv haaix nor haih hnamv Tin-Hungh oc? Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo doqc liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac gorngv. Mienh zunh Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mbuo bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo nor laanh hnamv laanh oc. Maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei jauv doix-diuc Tin-Hungh waac doix-diuc. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo gorngv mbuox meih auv fai meih nqox fai yie hnamv meih. Hnamv naaic haaix nor? Hnamv naaic mbuo zoux zingx, zoux hnyouv ndaauv, zoux ziepc zuoqv jauv weic zuqc Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Nor mbuo hnangv nor, mbuo gorngv nyei naaic doix-diuc taux mbuo zoux nyei. Mv zeiz gorngv yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo gorngv oix zuqc gorngv mbuox meih auv meih nqox gorngv yie hnamv meih oc. Nzuih gorngv hnangv nor yie hnamv meih nyei, mv baac mbuo nyei maengc zoux daaih mv doix-diuc dongh hnamv nyei jauv, mv biux mengh taux hnamv, mv zeiz hnangv nor. Hnamv naaic zuqc doix-diuc oc. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei jaa hnangv yie gorngv benx jienv jiex bun mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo nyei jaa benx jienv jiex bun mbuo oc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv ginv Tin-Hungh oc, ginv sienx Tin-Hungh naaic mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc benx jienv jiex nyei ginv. Ginv jaa naaic da'nyeic jienv jiex ginv oc, duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix fai deic nyuoqc nyei mueix naaic yiem mbuo ginv dorng jaa jauv. Naaic hnangv nor, weic naaiv jaa gengh jienv haic bun mbuo. I hmuangv naaic mbuo zuqc juangc jienv zaangc wuov dauh Ziouv oc. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc daaih doqc Ging-Sou, mbuo buatc kungx sieqv dorn hnangv fai oc, hnangv nor m'jangc dorn ni. Ging-Sou gorngv mbuo m'jangc dorn mienh zoux bieiv oc, dorh mbuo nyei hmuangv doic. Maaih leiz gorngv hnangv nor, yiem biauv mbuo dorh mbuo nyei hmuangv doic doqc Tin-Hungh waac. Mbuo dorh mbuo hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo hiuv duqv nyei oc, zoux die mienh, zoux m'jangc dorn mienh, zinh ndaangc daaih ndaangc Tin-Hungh ginv dongh maaih douc waac mienh, maaih sai mienh oc, zoux die nyei mienh ninh mbuo zuqc hnyangx dorh ga'naaiv mingh ziec weic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor nyei, mbuo zoux m'jangc dorn mienh mbuo zuqc zoux bieiv oc, dorh mbuo nyei hmuangv doic buoqc zaangc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, i hmuangv naaic zuqc juangc jienv dongh dangh nyei hnamv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv zoux da'yietv. Ging-Sou ninh gorngv haaix diuh lingc jienv jiex oc, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv jienv jiex. Ninh da'nyeic diuh naaic hnamv mienh. Hnamv mienh naaic nitv fatv jiex mbuo deix mienh oc. M'jangc dorn oc, hnamv mbuo nyei auv. Zoux auv mienh hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv ga'hlen nyei laangz zong doic. Jienv nyei oc, Baulo ninh gorngv, mbuo mv daan hnangv ninh gorngv, Baulo gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. So naaiv jienv nyei oc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'cietv zaang 32 taux 35 oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo nyei auv mbuo nqox. Yiem Matv^tai Sou da'ziepc zaang 37 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei fu'jueiv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh camv gorx liuz, beiv taux mbuo hnamv naaiv baamh gen nyei jauv nor maiv maaih haih beiv taux, weic zuqc mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Naaiv naaic zuqc hnangv nor nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh oc, mbuo oix lorz auv lorz nqox oc, mbuo oix mangc gaax mbuo nyei fu'jueiv oc, oix zuqc mingh lorz naaic, mbuo mangc gaax dongh wuov dauh mienh naaiv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv. Hnamv Tin-Hungh nyei dorn, hnamv Tin-Hungh nyei sieqv yaac haih hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc taux camv nyei yiem mbuo deic-bung naaic oc, mbuo buatc jaa jauv naaiv jienv nyei nyei. Mv daaih gorngv mbuo duqv mbuangz duqv laangh naaic, bun taux mbuo hnangv nor jiu tong yiem wuov hingv oc. Mv baac corc hiuv duqv Tin-Hungh, se gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux mbuo nyei laangh, zoux mbuo nyei mbuangz, ninh mbuo yaac haih taaih mbuo zoux maaz-buoc maaz-diev, zoux mbuo nyei ong-buoc, haih zoux ziex nyungc tengx mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv nyei. Mv zeiz nor ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh. Mv dauh mienh naaiv mienh dorh kouv gauh lorqc, mv baac duqv baeqc zuov nongc hnangv oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv taux en zingh jauv gorngv naaic dorh ndongc haaix kouv nyei mienh. Mv baac corc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo zuqc tongx nimc diex maac oc. Corc mv dauh sieqv ninh hiuv duqv, mv dauh dorn ninh hiuv duqv gorngv, ov, tongx nimc diex maac. Nor ndongc haaix baac ninh mbuo jangx taux nyei, mbuo mv zuqc gorngv taux, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv zeiz nor aeqv oc, hnangv maaih mienh gorngv hnangv yiem meih mbuo deic-bung nor, mbuo gorngv, maaih deix ninh mbuo gorngv horpc zuqc nor ei Ging-Sou nor, mbuo duqv nyaam, duqv sieqv oc, duqv laangh, duqv dorn oc, yiem mbuo hmuangv doic. Mv baac maaih deix naaic daaux nzuonx mv zeiz hnangv nor. Duqv nyaam ndortv dorn oc. Mbuo buatc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei. Naaiv mbuo mangc taux mv dauh mienh hnamv Tin-Hungh nyei fai, mv dauh mienh taaih Tin-Hungh fai, mv dauh mienh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai. M'deix naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx mbuo nyei mangc nyei. Mv zeiz gorngv hnangv yie gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor, buo nyungc ninh mbuo zoux cih cunx ndorqc benx longc duqv aqv. Yie muoz-doic ninh mbuo gorngv, buo nyungc m'jangc dorn meih longc duqv aqv, mv buov mbiaatc, mv hopv diuv, mv ndouv zinh, naaic benx kuv mienh, hnangv naaiv gorngv oc. Yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz mbuo nyei cih cunx ndorqc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv mbuo buatc ih jaax mienh oc, se gorngv mbuo mv dongh dauh Tin-Hungh hnamv nor, ziouc hnangv E^fe^so jiu-baang, mbuo mangc jienv cing gorqv, corc i hmuangv mienh mv dongh dauh Tin-Hungh hnamv. Mbuo buatc cuotv daaih hnangv yiem E^fe^so jiu-baang nor, E^fe^so jiu-baang mienh gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Ninh mbuo leih go Tin-Hungh oc, auv oc zoux bun nqox oc, hnangv gorngv leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mv norm jiu-baang naaiv zoux hnyouv oc. Mbuo norm jiu-baang zinh ndaangc mbuo hnamv gorngv E^fe^so jiu-baang naaic, mbuo gorngv benx hnamv nyei jiu-baang jiez gorn oc. Yiem Laauc Yaangh Sou jiex mingh yietc doic mienh hnangv oc. Jiex mingh ninh gorngv meih mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Ninh mbuo ndortv mbuo nyei hnamv oc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo ndortv ninh mbuo hnamv oc? Se gorngv norm jiu-baang mienh haih ndortv ninh mbuo hnamv bun Tin-Hungh, mbuo sienx gorngv mbuo ih zanc ih gitv lungh ndiev mbuo yaac haih ndortv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh. Mv daan gorngv haih ndortv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh, mbuo yaac haih ndortv mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox oc. Liuz hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, ndortv hnangv nor, mbuo buatc aqv, jiez gorn naaic mbuo buatc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic zoux sic daaih gengh benx hnamv nyei jauv oc, kov hiuv duqv doic hnangv nor. Hnangv mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih nor, Tin-Hungh jienv gorngv bun mbuo, jaaix gorngv bun mbuo, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Haaix zanc Tin-Hungh koi dorngx daaih mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo mingh lorz Tin-Hungh aqv. Zoux i ziex hnoi liuz mbuo za'naaic hnyouv namx jienv mingh oc. Liuz lauh deix mbuo jaa leih go, leih go, leih go jienv mingh. I hmuangv jaa mv baac hnangv nor, zinh ndaangc mbuo buatc naaic mbuo mangc dauh mbuo nyei m'zing oc, mbuo buatc mbuo auv, mbuo auv buatc mbuo nqox mangc m'zing naaic mangc mv gaux. Ninh mbuo gorngv waac muangx mv gaux oc. Mbuo gorngv hnamv nor, mv maaih mueiz nyei waac, mv baac gorngv mingh gorngv daaih ziangh muonz haih gorngv duqv waac nyei. Mbuo ndongc naaiv hnamv oc. Mv baac zoux doqc nor, ih zanc lauh deix nongc duqv lauh deix 10, 20 hnyangx, 30 hnyangx oc, mienh gorngv waac ndanc zuqc mbuo mi'aqv, weic zuqc mbuo ndortv hnamv oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei waac naaic mv maaih mueiz bun mbuo mi'aqv, mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mangc buatc longx nyei sic, ih zanc mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic naaic cuoqv nyei sic mi'aqv. Weic zuqc mbuo ndortv hnamv oc. Naaiv yie gorngv kungx ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh yaac ei jienv Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou daaih bun mbuo mbuoqc jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Liuz bun mbuo haih maaih duqv Yesu zoux Ziouv nyei jaa kungx hnangv nor hnangv. Cuotv liuz naaic oc, mbuo mouz laanh mienh lauh jienv mingh naaic maaih ziex nyungc daaih hnangv mbuo maaiz cie oc. Jiez gorn mbuo duqv siang-cie mbuo niouv mbuo haih hei gorx, lauh deix mbuo nyei cie mv maaih mueiz bun mbuo mi'aqv. Weic zuqc gorngv mbuo mv gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zeiz mv maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic hnangv nor. Zoux haaix nyungc mbuo longc duqv lauh haic, mbuo gorngv zoux haaix nyungc gox nzengc hnangv nor, gorngv yie mv hnamv. Jaa gox horpc zuqc jaa hnamv weic zuqc mbuo jaa gox jaa haih leih doic aqv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Zeiz lorqc, zinh ndaangc kov dorng jaa daaih mv hiuv duqv hnamv oc. Ih nor buatc auv nyiex jienv ga'naaiv hiev gorngv, mv baac yie daaih mingh guei loz. Ih zanc nor mbuo auv hengx deix ga'naaiv hiev deix gorngv, yie tengx meih bouh maah. Mbuo auv mingh huox nzuonx oc, maaiz jienv ga'naaiv tor jienv nzuonx oc, mbuo zungv yiem wuov gaengh ndaangc zuov jienv tengx ninh bouh ga'naaiv bieqc biauv, horpc zuqc zong nyungc nqox aqv oc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor gorngv, nyei auv nyiex ga'naaiv hiev gorngv, mv baac naaic sieqv dorn nyei gong, mv zeiz. Mbuo jaa gox naaic mbuo horpc zuqc jaa hiuv duqv. Weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo zoux auv oc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Mbuo mienh waac heuc horh nor, mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor yaac zuqc hiuv duqv hnangv nor. Mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo hiuv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Da'yietv oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh oc, dongh dauh hnamv, i hmuangv naaic zuqc hnamv. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc laanh hnamv laanh dongh diuc hnamv. Oix zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv nyei. Mv zeiz gorngv auv kungx hnamv nqox, nqox kungx hnamv auv hnangv, maaih dauh mv hnamv oc, mv zeiz. Oix maaih Yesu zoux Ziouv jaa naaic zuqc i dauh laanh hnamv laanh. Ging-Sou gorngv camv gorqv laanh, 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 laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh. Maaih leiz gorngv zuqc dongh diuc, dongh diuc hnamv oc, hnamv yie hnangv Yesu nor hnamv. Laanh hnamv laanh fai dongh diuc hnamv naaic se hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Tin-Hungh naaic hnangv nor hnamv mbuo. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc nyei mienh oc, cingx daaih haih maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa nyei mienh oc, ninh mbuo haih hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo oc, ndaangc dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo mi'aqv. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh yietc liuz nyei hnamv. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh hnamv naaic, ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo buatc oc, jienv nyei mbuo nyei maengc nyei, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mv zeiz mbuo zic duqv, mv zeiz mbuo bietv duqv. Weic naaiv naaic mv zeiz gorngv meih nyei auv meih nqox zic duqv meih liuz meih daaih hnamv oc. Mv baac weic zuqc meih ginv hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh ginv hnamv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Oix zuqc hnamv nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo i hmuangv naaic, mbiuv naaic, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, i hmuangv naaic mbiuv longx jiex oc, weic zuqc mbuo maaih laanh hnamv laanh. Naaic hnangv nor nyei. Maaih laanh hnamv laanh benx nqaengc jiex nyei mbiuv oc. Ninh gorngv taux naaiv yiem naaiv hnangv nor, yiem fatv jiex mbuo nyei mienh aeqv, mbuo nyei jaa, auv zoux nqox nyei mienh. Dorng jaa nyei mienh se benx yietc norm sin oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin Deic Douh 2 zaang 24 yiemc benx yietc norm sin. Mv daan hnangv oc, dorng jaa mienh oc, mbuo juangc norm sin nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 27 yiemc oc. Mbuo juangc dauh Ziouv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo juangc dauh Ziouv zaangc, mbuo juangc dauh Singx Lingh, mbuo juangc maaih lamh hnamv yiem Yesu oc. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv naaiv dongh diuc hnamv. Mbuo hnangv naaiv laanh hnamv laanh oc. Maaih zien hnamv yiem Tin-Hungh naaic, oix zuqc maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv nyei. Yie naaic mv haih hnamv nyei auv, corc liuz yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv fai Tin-Hungh liouc ninh hnamv fai Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou oc njaaux taux yie hnangv nor zoux. Weic zuqc maaih mv dien fai fiuv sic zuqc cuotv zuqc mbuo qiex jiez mi'aqv. Hnangv yie gorngv lorqc, zinh ndaangc mbuo kov dorng jaa daaih naaic, maaih camv nyei mbuo mangc oc, mbuo buatc hnangv nor nyei mv baac mv cuotv zuqc mbuo. Ih zanc naaiv lauh deix nor oc, maaih ziex nyungc mv horpc zuqc yie aqv, mv baac haih cuotv duqv nyei. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 7, hnamv mienh nyei hnyouv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Maaih eix leiz gorngv yie ganh naaic mv maaih hnyouv hnamv dauh mienh. Yie zuqc maaih dongh Tin-Hungh bun nyei hnyouv daaih haih hnamv oc. Ninh gorngv haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh liuz daaih maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei. Weic naaiv zinh ndaangc mbuo longc jienv auv naaic, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, dauh auv naaic hnangv nor tengx duqv yie oc. Yie longc daaih mangc gaax ninh hnangv nor tengx yie zornc haaix nyungc, longc daaih mangc gaax ninh tengx yie zaqv haaix nyungc ndeic, mangc gaax dauh nqox tengx yie gomv haaix nyungc biauv, longc daaih mangc gaax hnangv nor tengx duqv yie hnangv oc. Mbuo mangc daaih longc daaih tengx yie, longc daaih tengx yie, longc daaih hnangv nor goux nyei domh mienh, goux nyei hmuangv doic, longc daaih tengx yie, yie, yie. Jiez gorn naaic mbuo hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo hnamv dauh mienh naaiv weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo longc dauh mienh naaiv weic zuqc mbuo ginv, mbuo ginv longc, ginv hnamv. Naaiv mbuo mangc taux mbuo hnamv hnamv mbuo auv nor, mbuo hnamv taux mbuo gox baan, mbuo zueiz jienv mbuo hnamv gorqv, se gorngv mbuo aengx duqv ginv nzunc oc, mbuo aengx nzuonx mingh 30 hnyangx fai 40 hnyangx, mv hiuv duqv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, maaih deix dorng jaa duqv 40, 50, 60, fai maaih deix dorng jaa duqv 10 hnyangx fai 20 hnyangx. Se gorngv mbuo aengx haih nzuonx ziangh hoc mingh oc, taux dorh zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa ziangh hoc, mbuo nzuonx mingh, mbuo haih duqv ginv nzunc. Mbuo aengx ginv nzunc dongh dauh mienh dongh mbuo longc nyei fai? Mbuo mangc gaax mbuo hnamv hnamv mbuo hiuv duqv oc. Se gorngv meih aengx nzuonx mingh haih ginv nzunc, meih corc aengx ginv longc dongh dauh mienh nyei fai? Meih gorngv, O, se yie aengx haih nzuonx mingh nor, daan dauh mienh naaiv, yie zungv mv mangc taux fai hiuv duqv ninh hnangv nor nor. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv mangc longx fai? Fai gorngv, O, yie longc jienv gunv hnangv nor baac yie ginv dorh yie hnangv nor fu-sux, yie hnangv nor ziangh nyei maengc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv yie gorngv nor, naaiv jienv mbuo, mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc oix zuqc dongh diuc hnamv. Dongh diuc hnamv, hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv nyei. Mv nyungc hnamv hnangv yie gorngv nor, mbuo haih hnamv mienh, mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mbuo haih hnamv mienh, mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei oc. Naaiv mbuo muangx longx. Mbuo haih hnamv mienh, mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih. Mbuo buatc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo haih ginv hnamv nyei, hnamv deix dongh hnamv mangc gaax hnamv jiex kang nyei oc. Mv baac mbuo maiv haih hnamv Tin-Hungh liuz maiv hnamv mienh. Mbuo muangx longx oc. Mbuo haih hnamv mienh nyei mv baac mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo maiv haih hnamv Tin-Hungh liuz mv hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haih hnamv mienh nyei, hungh hec nyei bun mbuo oc. Mv baac se gorngv mbuo haih hnamv mienh nyei oc, mv baac mv hnamv Tin-Hungh maaih nyei. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc oc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo oix hnamv mienh nyei, longc mbuo ganh za'eix naaic mv haih lorqc. Mienh zoux mv dien mv horpc mbuo nor, mbuo mv hnamv meih loh. Weic naaiv mbuo buatc oc, i hmuangv longc ninh mbuo ganh za'eix hnamv doic hnangv nor. Maaih dauh zoux fai fiuv sic mv baac haih oix qiex jiez nyei. Yie hnamv mv zaic oc. Mbuo ginv hnamv dongh dauh mienh. Juangc maengc ziangh caux mbuo juangc maengc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo duqv buonc caux Tin-Hungh oc. Nqa'haav hingv mbuo yiem tin-dorngh mbuo duqv buonc Tin-Hungh nyei fuqv weic mbuo benx i hmuangv nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor fai fiuv sic hnangv nor. Se gorngv mbuo 1 hnyangx oc nzaeng nzunc jaax, hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo 10 hnyangx nzaeng nzunc. Mbuo hnangv nor maaih nyungc mouz deic nyei. Se gorngv mbuo yietc norm buoqc zaangc maaih nzunc, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo oix zuqc yienc jienv mingh. Se gorngv meih gorngv yietc hlaax nyieqc mv gorngv jiex mbuox meih auv meih nqox gorngv yie hnamv meih, hnangv nor yie norm-norm buoqc zaangc yie gorngv nzunc. Hnoi-hnoi yie zoux nyungc gorngv bun mbuo zuqc hnangv nor yienc mbuo nyei maengc hlo jienv yiem Tin-Hungh mingh oc. Biux mengh hnamv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo yaac zuqc biux mengh hnamv. I hmuangv bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc caux gunv jaa nyei mienh naaic, ziouc haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv yiem jaa oc, benx longx jiex nyei fangx naaic bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv taux hnamv naaic, mbuo mangc duqv lorqc, mbuo zoux duqv lorqc. Se gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo mv gorngv jiex mbuox mbuo nyei auv, hnamv oc. Mbuo nyei sieqv hnangv nor hiuv duqv gorngv hnamv naaic haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc taux mbuo zoux nyei sic nor, mbuo mangc taux naaic hnangv nor, benx longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo zoux nyei i hmuangv zoux die zoux maa nyei. Janx nyei waac gorngv camv nyei naaic mv zeiz mbuo njaaux ninh mbuo zipv duqv, mv baac camv nyei naaic ninh mbuo mangc ninh mbuo zipv duqv. Jangx jienv naaic hnangv nor, mbuo mv zuqc hnangv yie gorngv lorqc, mbuo oix njaaux mbuo fu'jueiv daux gaux, mv zuqc gorngv mbuo muonz daux gaux liuz bueix njormh oc, daux gaux liuz sai bueix njormh oc, mv zuqc gorngv oc. Mbuo daux gaux ninh mbuo jiex buatc nzunc mbuo, mbuo daux gaux ninh mbuo jiex buatc nzunc mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv zuqc daux gaux, ninh mbuo buatc hnangv nor zieqv duqv hnangv nor. Naaiv nyungc jaa hnangv yie gorngv, maaih i hmuangv oc, maaih i hmuangv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, i hmuangv ei Tin-Hungh nyei waac juangc jienv daux gaux, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv jiu tong, juangc jienv fu-sux, juangc jienv laanh taaih laanh, juangc jienv laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv, juangc jienv laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh nyunc nyiemc ganh zoux faix bun laanh, laanh ndaam laanh zoux dorngc nyei. Yiem naaiv nyungc naaiv hnangv nor nyei, maaih nyungc hnamv nyei jaa naaic mbuo buatc mbiuv naaic hnangv nor cuotv daaih. Yiem mbuo jaa naaic hnangv nor, zoux dorngc yie mv zuqc guaix meih auv, mv zuqc gorngv laaix meih auv, mv zuqc gorngv laaix meih nqox. Mbuo dorngc mbuo ndaam-dorng deix baav mv zeiz mbuo dorngc mbuo dau dorngc mbuo ndaam-dorng mbuo dorngc. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, dongh diuc hnamv naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh ganh nyiemc ninh ganh zoux faix, hnangv nor mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix oc. Yiem mbuo sic naaic, yiem mbuo jaa naaic, maaih naaiv mbuo mv zuqc pienx doic, mv baac mbuo tengx doic. Naaiv se Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, maaih dongh diuc hnamv naaic hnangv nor. Naaiv se dongh dauh Tin-Hungh, mv daan gorngv dongh dauh Tin-Hungh zaangc nyei mienh, dongh diuc hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Mv baac maaih da'faam nyungc, dongh dangh hnamv oc. Dongh dangh hnamv oc, hnamv biux mengh cuotv nyei. Naaiv janx nyei waac gorngv oc, hnamv biux mengh cuotv. Yesu zoux Ziouv nyei jaa, zipv liuz Yesu, zipv liuz Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, Tin-Hungh bun nyei hnamv nyei mienh oc, mbuo liouc Tin-Hungh hnamv bun mbuo nyei jaa oc. Liuz nor mbuo dongh diuc hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Liuz mbuo ziouc haih dongh dangh nyei biux mengh taux Tin-Hungh hnamv bun doic. Hnamv naaic zuqc biux mengh cuotv daaih nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor haih biux mengh taux mbuo nyei auv, fai mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv bun mbuo auv, mbuo auv biux mengh bun mbuo nqox oc. Mv baac mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei auv naaic hnangv nor zoux sic bun cing gorngv ninh mbuo hnamv. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh mbuo mv zaah taux, mbuo mv mangc taux gorngv yie hnangv nor zoux. Maaih deix laaic duqv gorngv mbuo gorngv nyei gaux mi'aqv, maaih deix laaic duqv mbuo zoux sic gaux mi'aqv fai oc. Maaih deix mbuo qiemx zuqc gorngv, qiemx zuqc zoux sic doix-diuc, maaih deix mbuo qiemx zuqc maaiz zingh nyeic bun fai ni oc. Mv gunv mbuo hnangv nor zoux baac, dongh dangh hnamv biux mengh taux Tin-Hungh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 yiemc, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Yiem jaa naaic oix zuqc dongh dangh hnamv, mv zeiz kungx auv ganh hnamv nqox, mv zeiz gorngv nqox hnamv auv, i dauh zuqc dongh dangh nyei. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc i hmuangv zungv biux mengh hnamv doic. Maaih dauh mienh ninh buangh zuqc yie, ninh gorngv zinh ndaangc ninh gorngv buangh zuqc ninh auv oc, ninh maaiz biangh bun ninh auv, ninh gorngv waac hnamv bun ninh auv zoux longx gorqv. Mv baac ninh maaih sic ninh gorngv zoux haaix nyungc ih zanc 10 hnyangx, ninh gorngv 10 hnyangx oc, ninh mv maaiz jiex biangh bun ninh auv. 10 hnyangx mv caux ninh auv maaih nyanc jiex hnaangx. Yie laaic duqv gorngv ninh auv guaih gorngv hnangv oc. Weic zuqc haiz yietc dauh mienh nor deix baav naaic gorngv 10 hnyangx mienh mv zoux jiex naaic yie mv haih sienx nyei. Ninh nor mv baac yie naaic gaax gengh hnangv nor fai oc, ninh gorngv gengh zeiz nyei. Ninh gorngv duqv longx liuz daaih ziangx mi'aqv niaa, gorngv yie hnamv liuz zinh ndaangc daaih gaux mi'aqv niaa. Liuz yie naaic mingh douc mv zuqc gorngv loh. Ninh auv ngorc hnamv. Liuz maaih mienh zoux hnamv oc, maaih mienh gorngv, O, meih ziangh duqv longx haic, meih ziangh duqv nzueic haic. Ngorc hnamv gorngv mienh hnangv nor gorngv hnangv, zungv ngorc gorngv fungc aqv. Nor mbuo mouz laanh mienh nyei, naaiv yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux, oix zuqc dongh dangh hnamv. Mv zeiz gorngv mbuo duqv daaih liuz yietc nzunc liuz ziangx mi'aqv oc. Mv baac hnoi-hnoi zuqc ceix jienv mingh, oix zuqc liepc jienv mingh. Weic naaiv se gorngv ceix dongh diuc hnyouv, ceix dongh diuc hnamv oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo zuqc ceix nyei, ceix jienv mingh. Naaiv jienv nyei yiem jaa naaic oix zuqc dongh dangh hnamv. Mv zeiz gorngv, hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo buatc oc, i dauh i hmuangv zuqc zoux gong oc. Mv zeiz gorngv nqox kungx daaih lorz Tin-Hungh, kungx hnamv Tin-Hungh, mv baac auv mv zeiz. Mv zeiz gorngv nqox auv kungx lorz Tin-Hungh, mv baac nqox mv zeiz. Weic naaiv nqox zuqc maaih nqox gong, auv zuqc maaih auv gong. Singx Lingh zoux gong yiem maengc nyei mienh hnangv nor, hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv, mv baac Singx Lingh bun se hnangv nor, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Singx Lingh bun maaih hnyouv hnamv mienh oc. Dongh dangh hnamv, biux mengh nyei hnamv, haih biux cuotv nyei. Hnamv nyei mbiuv naaic haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv hnamv oix zuqc siev. Tin-Hungh siev, Tin-Hungh zoux nyungc zeiv, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Hnamv naaic benx siev nyei hnamv. Hnangv nor nor mbuo oix benx maaih mbiuv nyei hnamv yiem mbuo jaa naaic benx siev oc. Mv zeiz gorngv kungx gorngv mangc gaax haaix nyungc meih duqv longx yiem meih jaa oc. Mv baac haaix nyungc bun ganh dauh mienh gauh duqv longx. Zoux nqox nyei mienh, haaix nyungc meih zoux daaih bun auv gauh duqv longx. Meih zoux auv mienh, meih hnangv nor zoux daaih bun nqox gauh duqv longx. Meih mangc Cong-Mengh Sou 31 zaang mbuo buatc nyei oc. Ninh auv zoux sic nyungc-nyungc oix bun ninh nqox duqv longx. Yiem caux mienh jiu tong nyei dorngx yaac oix bun mienh duqv longx. Yiem ninh gorngv nyei waac oix bun mienh duqv longx. Yiem ninh zoux sic oix bun mienh duqv longx. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hnamv naaic zuqc siev oc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, ninh siev ninh nyei Dorn jaaix jiex nyei bun mbuo. Zorqv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh dongh dauh hnamv. Liuz mbuo yaac hnamv Tin-Hungh dongh diuc hnamv oc, mbuo i hmuangv dongh diuc hnamv, hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Dongh dangh hnamv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih siev nyei hnamv. Mv daaih nor, hnamv mv bangc taux mienh zoux nyei sic. Mv nyungc hnamv nor, Lomaa Sou da'8 zaang 39 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nqox mv bangc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv, o, nyei auv haih zoux gong daaih, haih zornc nyaanh, haih bietv duqv nor yie hnamv. Nyei nqox mv haih zoux gong, ndortv gong yie mv hnamv. Mv zeiz hnangv nor, mv bangc kaux ninh zoux nyei sic. Yie hnamv weic zuqc yie ginv hnamv ninh, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie, yie zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz yie hnamv Tin-Hungh, liuz yie hnamv dongh nitv fatv jiex nyei mienh, yie hnamv ninh mv maaih haaix nyungc yienc. Zeiz lorqc, ninh zoux naaiv gong yie gengh laengz zingh haic ninh zoux weic ninh goux hmuangv doic. Yie laengz zingh haic ninh meih auv zoux gong weic zuqc yungz hmuangv doic, goux hmuangv doic. Mv baac mbuo mv zeiz hnamv weic zuqc ninh haih zoux nyei fai mv haih zoux nyei. Meih hnamv ninh weic zuqc meih ginv hnamv ninh. Hnamv naaic mv bangc kaux mienh zoux nyei sic. Tin-Hungh hnamv mbuo mv bangc kaux mbuo zoux oc, weic zuqc ninh gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Naanc zingh kouv naanc fai ni mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Mbuo zuqc maaih nyungc hnamv nyei hnangv nor. Zorqv mbuo maaih nyungc hnamv nor, mv zeiz gorngv mbuo auv zoux longx oc, fai zoux mv longx, mbuo nyei nqox zoux longx, mbuo fu'jueiv zoux longx, mbuo hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei auv, ninh mbuo hnamv ninh mbuo zoux ninh mbuo zoux mbuo nyei nqox. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor njaaux taux mbuo, hnamv naaic hnangv nor benx siev, weic zuqc Yesu ninh ganh siev ninh maengc oc, mbuo buatc nyei weic mbuo. Mv daaih naaiv hnamv mv bangc taux mbuo zoux longx nyei sic. Hnamv oc, mv maaih a'hneiv waaic nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 yiemc, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo maaih hnamv bun taux mbuo nyei auv mbuo nqox naaic, mbuo maiv a'hneiv waaic sic. Buatc ninh mbuo zoux waaic sic naaic, mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo a'hneiv gorx, mbuo tengx jienv ninh bingx hnangv. Yie gorngv, yie mv oix mingh lorqc, deix dorngx yie mv oix mienh caux lorqc, mv baac mv oix nyei nqox diuv nquin daaih niouv cie zong jaaix la'yie a'hneiv caux jienv ninh mingh zoux waaic sic tengx ninh niouv cie. Hnamv a'hneiv waaic sic dongh naaic oc. Hnamv maiv a'hneiv waaic sic, zoux waaic sic gorngv yie hnamv meih nyei naaic, meih zoux waaic sic, meih hopv naaic hoic meih nyei sin haih waaic, hoic meih hmuangv doic, hoic ziex nyungc naaic, yie hnamv gorngv meih, yie mv oix meih zoux naaic. Mv zeiz gorngv yie oix gunv meih, oix goux meih, mv baac yie hnamv haic meih mbuox meih naaic. Haih hnamv duqv tong nyei nqox gorngv, laengz zingh gorngv nyei auv hnangv nor gorngv mbuox yie. Ninh mv zeiz ngopv meih, mv zeiz guaix meih, mv zeiz gaatv meih njiec, mv baac ninh oix bun meih benx kuv m'jangc dorn nyei mienh. Naaic hnangv nor, hnamv mv zeiz a'hneiv waaic sic, weic zuiz Yesu zuqc daic weic mbuo oc. Mbuo oix zuqc daic yiem zuiz, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Zorqv mbuo gengh hnamv mienh, mbuo mv dungx a'hneiv waaic sic nyei. Naaiv mv zeiz gorngv yiem i hmuangv oc, yiem mbuo hmuangv doic, yiem haaix dauh baac, hnangv yie die nyei maa mbuo nor oc. Ninh mbuo lunx nyei, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo gox daaih, mbuo nzuonx maaih dauh nzuonx seix caux mbuo yiem. Mbuo gan longx Tin-Hungh oc, yie mbuo nyanc haaix nyungc mbuo duqv nyanc haaix nyungc. Ih zanc mbuo caux yie mbuo yiem duqv, mbuo gauh yiem duqv, sueih binc mbuo ginv. Mv baac mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc oc? O, naaic ninh domh mienh gox daaih gunv ninh mbuo fai? Mv maaih hnyouv hnangv nor. Gox daaih zuqc tongx nimc ninh mbuo oc. Gox daaih zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Mv baac yie hnangv nor gorngv weic zuqc bun ninh mbuo oix yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Mv oix bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih piatv taux setv mueiz oc. Naaic hnangv nor, weic zuqc hnamv naaic mv maaih a'hneiv waaic sic. Hnamv oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv. Mv zeiz gorngv hnamv deix mv hnamv deix nyei. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor hnamv oc. Hnangv nor mbuo hnamv mbuo auv mbuo nqox mbuo yaac fih hnangv nyei, longc nzengc mbuo nyei hnyouv nyei. Mv zeiz gorngv yie hnamv deix nyei auv lorqc, hnamv deix nyei nqox lorqc, mv baac yie haiz mv deix mv kang hnamv aqv, nyei hnyouv maaih norm dorngx lorz daaih nyungc aqv, ngorc deix diuh nyungc, mv zeiz lorqc. Mbuo hnamv nzengc naaiv oc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo za'eix, maaih nyungc-nyungc mbuo zunv nzengc oc. Zunv hnamv bun mbuo nyei auv, zunv hnamv bun mbuo nyei nqox. Se gorngv ninh mbuo zieqv duqv nyei mienh oc, haaix dauh nqox duqv zunv hnamv bun ninh mbuo auv, maaih haaix dauh hnamv zieqv duqv naaic? Se haaix dauh nqox zunv hnamv gorngv bun ninh mbuo auv, zunv gorngv bun ninh mbuo nqox, ninh mbuo zieqv duqv naaic? Jienv nyei bun mbuo hnamv yiem jaa oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Hnamv yiem jaa mienh, Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc gorngv, dauh dauh mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv bun mbuo dongh dangh hnamv fai dongh diuc hnamv fai, naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, yie gorngv jienv gorngv Yesu naaic zoux Ziouv nyei jaa naaic, mv zeiz kungx auv hnamv nqox fai kungx nqox hnamv auv, mv baac i dauh laanh hnamv laanh, i dauh hnamv Tin-Hungh, i dauh dongh dangh hnamv, dongh diuc hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, ninh mbuo biux mengh gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh ndaangc. Mienh naaic ninh mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, ninh mv haih maaih mbuoqc Tin-Hungh nyei jaa. Naaiv naaic hnangv nor. Sorng maaih Tin-Hungh nor, mbuo zoux domh mienh mienh oc, camv nyei Tin-Hungh waac njaaux taux fu'jueiv. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, naaiv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo ginv oc, mbuo ginv bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei jaa, mbuo oix zuqc, mbuo oix mbuo nyei jaa oc nyei maengc zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbuo muangx longx naaiv oc. Se gorngv mbuo oix oc, mbuo oix, se gorngv mbuo oix yiem naaiv mbuo oix mbuo haih ginv oc. Se gorngv mbuo oix ih hnoi oc, mbuo dorng jaa mienh, mv gaengh dorng jaa mienh baac mbuo dorng jaa mienh, se gorngv mbuo oix bun Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei jaa, meih mbuo oix zuqc, mbuo oix bun mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei maengc zuangv Yesu camv faaux, liuz zoqc njiec zuangv baamh gen nyei jauv. Mbuo zuqc haih hnangv nor, oix zuqc zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux, zuangv baamh gen nyei ga'naaiv zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei jaa. Naaiv mbuo zuqc hnangv nor, mv zeiz nor mbuo mv haih maaih dongh Tin-Hungh gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv nyei jaa, weic zuqc mbuo mv haih dongh dangh oc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, liuz bun diuh nyungc zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei jaa oc, mv daan hnangv, mbuo oix zuqc zuangv Yesu camv jienv mingh, oix zuqc zoqc zuangv baamh gen nyei jauv zoqc jienv njiec oc. Mv baac mbuo yaac oix zuqc ceix mbuo nyei jaa nyei gorn-ndoqv yiem la'bieiv. La'bieiv naaic Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv, haaix dauh haiz liuz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh oc, hnangv cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Domh mbiungc daaih, domh nziaaux daaih, maaih sic nyei ziangh hoc yiem maengc, maaih sic ziangh hoc yiem jaa oc. Se gorngv mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih sic yiem mbuo jaa, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mv zuqc gorngv nyei maa wuov daaih mangc oc. Se gorngv yie caux nyei auv maaih sic mv horpc nor, mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv haaix dauh dorngx oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Haaix dauh zuqc nyiemc? Haaix dauh dorngx? Yietc dauh dorngx, i dauh dorngx. Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mbuox mbuo nyei. Mv zuqc gorngv maaih dauh hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Mbuo zuqc ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem la'bieiv fai Yesu oc. Haiz liuz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux nyei mienh oc, ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei la'bieiv yiem sai-ziou, maaih deix sic ninh mbuo biauv ninh mbuo mbaang nzengc yiem ninh mbuo maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux Lugaa Sou 6 zaang 48 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv nyei waac naaic mbuo haih ginv ei fai mv ei oc, bun Tin-Hungh goiv yienc fai mv goiv yienc. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo maengc hnangv nor. Mbuo jiez gorn sienx Yesu fai zipv Yesu oc, mbuo sienx, mbuo zipv Yesu nyei hnamv. Zipv liuz Yesu nyei hnamv nyei mienh oc, da'nyeic nyungc mbuo zuqc hnamv dongh yiem fatv wuov deix. Liuz mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, liuz mbuo hnamv dongh yiem ga'hlen nyei mienh oc, liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo oix zuqc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, yiem ga'hlen nyei mienh. Liuz biux mengh naaic hnangv nor, mbuo hoqc taux ninh nyei hnamv nyei waac hnangv nor. Mbuo zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, mv dungx bungx ndortv oc, hnamv. Weic zuqc mv norm jiu-baang E^fe^so Sou haih bungx ndortv. Mbuo nyei jiu-baang, domh zuangx jiu-baang yaac haih bungx ndortv hnamv. Mbuo ganh buonv-deic maengc nyei mienh yaac haih bungx ndortv hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, yie sienx yie hiuv duqv nyei oc. Mv maaih haaix dauh gorngv yie longc meih naaic, guaih longc hnangv zoc. Ndongc haaix maaih nzunc naaic maaih nyungc hnamv jienv mbuo se daaih longc daaih. Longc daaih mv baac mbuo mv ceix naaic hnamv oc. Mbuo kungx mangc dongh mbuo mv oix nyei sic camv jienv mingh, camv jienv mingh, zoux gorx mbuo nyei hnyouv namx jienv mingh, namx jienv mingh. Mbuo nyei maengc yiem sienx Tin-Hungh maengc naaic, mbuo nyei jaa naaic mv zeiz gorngv mbuo goiv ziangh nyei. Janx nyei waac gorngv thrive oc. Mbuo zuqc hiaangx jienv mingh, zuqc henv jienv mingh, zuqc hlo jienv mingh, mv zeiz survive hnangv, mv zeiz goiv diev jienv mingh hnangv, mv zeiz zuov taux tin-dorngh duqv loh, yie diev taux tin-dorngh duqv, mv zeiz, oix zuqc hlo jienv mingh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv nyei, hnangv yie gorngv nor, haiz nyei lorqc. Yesu gorngv haaix dauh maaih normh baeng normh muangx oc. Mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei, mbuo haih baeng normh muangx, ceix mbuo nyei biauv yiem la'bieiv-baengh. Fai mbuo haiz liuz oc, mbuo mv muangx, mv ei jienv zoux, ceix mbuo nyei biauv yiem sai-ziou oc. Liuz wuov nzunc hnoi maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc, domh nziaaux daaih, domh mbiungc daaih, mbuo mangc duqv hiuv mbuo nyei gorn-ndoqv hnangv nor wuonv wuonv oc. Mbuo hiuv duqv naaic. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu zoux Ziouv nyei jaa nyei mienh, oix zuqc dongh dauh hnamv Tin-Hungh. Nzuqc zunv gorngv oc, oix zuqc dongh dauh hnamv, mbuo i hmuangv zuqc hnamv Tin-Hungh. Oix zuqc dongh diuc hnamv oc, oix zuqc i dauh hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, dongh diuc hnamv. Liuz da'faam nyungc oc, oix zuqc dongh dauh, dongh dangh hnamv. Maaih leiz gorngv oix zuqc biux mengh mbuo nyei hnamv, dongh dangh biux oc. Mv zeiz gorngv auv kungx zoux ziex nyungc biux mengh hnamv, nqox nyungc mv zoux, mv zeiz. Kungx nqox zoux, auv mv zoux, mv zeiz. Oix zuqc dongh dangh. Meih zoux bun yie, zoux bun yie. Naaiv yie mv hiuv duqv, mv baac mbuo gox mbaam hiuv duqv. Zinh ndaangc mbuo geh nyei ga'naaiv wuov, yie mv hiuv duqv heuc haaix nyungc oc, mbuo mienh waac. Mbuo geh wuov, maaih dauh wuov maaih diuh ndiangx nor yiem jienv naaiv mbu'ndongx oc. Liuz naaiv maaih diuh jauv yiem jienv naaiv oc. Liuz maaih dauh mienh zueiz mv bung gorqv, maaih dauh mienh zueiz mv bung hnangv fu'jueiv tei wuov, haaix jangx nor zoux oc. Maaih dauh zueiz mv bung, maaih dauh zueiz mv bung wuov, i dauh hnangv nor. Se gorngv zoux nqox mienh oc, mingh taux mbaam njiec mv bung daaih liuz caengx jienv dauh hangh daic nor, auv naaic ninh mv haih noic duqv zueiz. Mv baac se gorngv nqox oc, auv daaih zueiz jienv naaic oc, wuov bung caengx dauh hangh daic nor, nqox mv haih noic duqv zueiz. Mv baac mbuo taux daaih i dauh oc, mbuo caux daaih zueiz jienv zuov jienv doic, mbuo zuov jienv wuov liuz mbuo zueiz jienv oc, liuz nor zueiz jienv liuz i dauh yietc jauv zueiz njiec liuz nor, wuov nzunc hnoi mbuo sung zaux nyuotv zaux nor, ninh mbuo haih faaux njiec njiec nyei. Zorqv mbuo hnangv nor zoux jienv mingh nor, mv baac yiem mbu'ndongx diuh ndiangx nor, zoux jienv mbuo naaic mbu'ndongx diuh ndiangx naaic Yesu Giduc oc. Yesu zoux Ziouv gunv jaa nyei mienh hnangv nor. Zorqv mbuo bun ninh yiem jienv naaic gu'nyuoz nor, mbuo haih faaux haih njiec. Yiem mbuo jaa nor mbuo haih faaux haih njiec nyei lorqc. Mv baac Yesu gunv jienv mbuo nor, maaih nzunc baav mbuo faaux, maaih nzunc njiec, maaih deix baav mbuo fih ndongc nyei. Maaih norm ziangh hoc nor, mbuo ndongc haaix duqv fih ndongc nyei oc. Maaih norm ziangh hoc mbuo auv hlang deix, maaih norm ziangh hoc mbuo nqox hlang deix, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo fih ndongc nyei, weic zuqc Yesu goux jienv mbuo. Mv baac zorqv mv maaih Yesu zoux Ziouv yiem mbu'ndongx nor, nor ga'naaiv nauv nor, mbuo mbaang nzengc aqv, mv maaih yietc dauh haih geh naaic. Yie oix bun mbuo mangc taux mbuo jaa naaic hnangv nor. Se gorngv hnangv ga'naaiv guinh nor, Yesu yiem mbu'ndongx oc, mbuo i dauh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo i dauh leih go Tin-Hungh, mbuo i dauh leih go doic. Naaiv nor mbuo mangc taux, se gorngv mbuo jangx duqv nyungc, mbuo jangx taux naaic oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnamv bun Tin-Hungh. Zuqc mbuo dongh dauh hnamv, dongh diuc hnamv, dongh dangh hnamv. Sienx liuz Yesu oc, nqox fai auv nyei mienh oc, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa haih nitv fatv doic. Naaiv jienv jiex mbuo daux gaux weic i hmuangv bun mbuo haih nitv fatv doic. Maaih hnamv yiem Tin-Hungh, maaih hnamv yiem jaa oc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux. Yie gorngv buatc hnangv norm jaa baac se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo daaih maaih jauv nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc hoic nyei sic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa nitv fatv Tin-Hungh oc, jaa hiuv duqv jaa nyei mouz deic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei mouz deic, bun mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnamv gaax yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx, mbuo maaih dauh mienh yiem naaiv seix zaangc bun mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix oc, mbuo fungc mv oix? Fai maaih dauh yiem naaiv seix zaangc bun mbuo seix deix deic nyuoqc nyei mueix, mbuo hnangv nor ndongc haaix oix simv oc? Weic naaiv zoux jaa nyei mienh mbuo gengh zuqc hnangv nor nyei, hnamv Tin-Hungh oc, laanh hnamv laanh, hnamv biux mengh cuotv daaih. Yie hiuv duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux. Hnamv mienh oc, mv zoux mv zieqv leiz. Se gorngv hnamv mienh oc, mbuo zuqc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc. Naaiv mbuo zorqv daaih mouh setv oc, yiem Ko^lin^to Sou 13, da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang zorqv daaih mbuo baaux benx nzung mingh hnangv. Liuz yie gorngv, hnamv mienh mv daan hnangv, hnamv mienh yaac zuqc biux cuotv daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv oc. Naaiv janx zorqv ninh deic-bung zorqv yietc hnoi cuotv daaih biux mengh nor. Yie hnamv taux hnyangx hnyangx oc, yie hnamv taux gorngv, hnangv nor zoux haaix nyungc daaih haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Yietc norm jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm taux hnyangx oc, yie gorngv hnangv nor mangc gaax haaix nyungc haih zoux daaih oc. Gorngv nyei waac yie yaac gorngv nyei. Yie hnamv jienv zoux daaih doix-diuc dongh yie gorngv nyei, yie yaac zoux nyei, maaih nzunc baav piatv nyei. Mv baac haaix nyungc yie haih zoux daaih bun cing gorngv, mbuo maaih deix mbuo gorngv yie zoux m'jangc dorn yie mv haih gorngv cuotv naaic. Hnangv nor mangc gaax haaix nyungc dongh mbuo haih zoux duqv cuotv nyei, zoux mbuox mbuo auv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh auv gorngv mv oix ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih, yie a'hneiv meih. Se gorngv yie aengx ginv duqv nzunc nor, yie aengx nzuonx mingh lunx, yie aengx ginv nzunc nor, yie aengx ginv meih. Haaix dauh auv haiz naaic nor gengh benx maaih jaax-zinh nyei bun ninh mbuo nqox. Zoux nqox mienh yaac fih hnangv nyei oc. Haiz ninh mbuo auv hnangv nor gorngv naaic gengh jienv nyei bun taux ninh mbuo. Zoux mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei oc, liuz nor mbuo hnangv nor zoux.